W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Miłość znowu narodzonego zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boża Otca, kotraż jest o miasto zczyniła, a Duch Święty, kiż nas pohoniuje k dobrym skutkam, bądź z wami. Lubi bracia, lubi sestrowie kniezu, lubi wasadni, za czas Adventa sme so přihotowali. Wulce Świętego Komik świecimy. Rocznicu naroda naszego zbożnika. Wo tutej nocy ryka noc rozswiecza so, z czmu czekašo zło. Štož diabł nam rubił wódz wrócicie slubił przez dzieciok, iż jego syn jeniczki je. On sam, bo je światło nam o świetle ryczy. Jeho prośmy, żeby cyle nas objało jeho światło. Smij so nad nami, knieże. Bo pokaż nam, knieże, swoją smilność. Bodaja spušť nam, šoršeša svatebe džili, ki se živa kraluješ boviki na veki. Gloria in excelsis Deo. Modlmy so. Bożo, Ty se tule wulce światu noc zbyszczom wiernego światła,
z Chrystusom rozsvětlił. Prosimy, daj, zobychmy z nim jeho niebieskie radostcze używali, ke kotroż po tajnostnemu światłu, gdzie so na ziemi uznawamy. Tak prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą Duchom Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Jezaja. Lud, kiż poczmie kodzi, wulada wulke światło. Na tymi, kotci w ciemnym kraju bydla, zaswieci so światło. Rozmnożysz ich radość, a pojedziesz ich weselo. Raduja so przetobu, kaj so ludzie raduja w czasu żniu. Kaj so wesela, gdyż rozdzieluje dobytu. Przetoż czeżu kwakle, żercz na tyle, a ki pohonieria rozwamasz kaj na dniu Midiana. Przetoż każdy wojowski czeszki szkurn, każdy płaszcz, wykryj womaczany, będzie spalony, aż ratwa wonia. Przetoż dzieciatko jest nam narodziło, syn je nam daty. Knieństwo je złożone na jeho ramieni. Jeho mieno, rika spodziny radziciel, silny Bóg, wieczny wódz, wierch pokoja. Wielkie je knieństwo, a wieczny je pokoj, za Dawidowy tron a jeho królestwo, kotreż postawi wun, a skruci w prawie a sprawności. Od nitka hacz na wieki, będzie żarliwa lubość knieza wojsku dole czynić. Słyszeliśmy Słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy z lista świętego apostoła Pawła Titusej. Miłość Boża jest zjawiła, kotraż rozboża všech ludzi, a uczy nas zacpiewać bezbożność a świetne żadoście, so byśmy rozladliwie, sprawnie a pobożnie żywi byli na tutym świecie.
Tak oczekujemy w zbożnej nadziei krasny przykład wielkiego Boha a naszego zbożnika Chrysta Jezusa. Tu nie sam siebie podał za nas, by nas ukupił ze wszej niesprawności, a uczyścił się spodobny lud, horliwy w dobrych skutkach. Słyszeliśmy słowo Boże. Powiadam wam wielką radość. Dziecka jest wam narodził Możnik, kiż je Chrystus Kniez. Halleluja, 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 Kniez Bóg z wami. Słowa świętego zczynia po Lukaszu. Zapisał. Tu te zapisanie wypłynie pod syryjskim bohatom Syrinom. A wszyscy dzieciu sorat zapisać, kujże do swojego miejsca. Tyś Józef odejdzie z Galileje, z miasta Nazareta hory do Judeje, do Dawidowego miasta, kiż Betlehem rzeka, dokąd śpieszy z domu Asla Dawida, żeby so zapisać to z Marią swoje slubieny, kotraż by przed porodom. Gdyż tam przebyłaś taj dopieniś usodny, żeby porodziła, a porodzi swojego syna, pryniorodzonego, powije go do pieluszku, a położy jego do żłobika, dokąd za nim umysł na Gospodzie nie był. Ty sami krajny na dachu pasterja wczesnąć swoje stadło, k nim przystupi Andrzej knieza, a krasność kniezowa iść w obszydli, a bojach usojara, Andrzej im kraj. Nie bojcie so, licze pójdam wam wielką radość, kotra zeseli szon lud. Dżęca jest wam narodził Dawidowy mieście Możnik, kiż je Chrystus Kniez, a to będzie wam znamio.
Nańdziecie dzieciątko, do pieluszko powite, a do żłobika położone. A na robowie z Jangelom syła niebieskich wojsków, kiż po akwalach uprają. Chwała Bogu we wyżynach, a na ziemi pokoj ludziom dobrej wole. Jako byś Jangelów od nich do niebies potyszli, powiedział pastyriom Jesobu. Pójmy do Betlejema, a woladamy, co jest zostało, aż to je nam nie zjawił. A kwatachu, a najdzieciu Mariu, a Józefa, a dzieciątko, do żłobika położone. Uladał się rozprawiachu o tym, coś by so im młodzież uprawiło. Wszyscy kociś to słyszachu, dziwachu so tomu, coś im pastyr opowiedziachu. Maria pak poopkoła wszystkie tute słowa, a rozpomina się je swoje w utrobie. Pastyrio so w oczyciu, sławiachu a chwalachu Boha za wszystko, żeśmy widzieli a słyszeli, każdy so im prawiło. Radosne pasterstwo naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi osadni, lubi bratce a sotrowe kniezu, lubi, kot sich svečiće z nami tuto Božu mšu doma přilajstrime. Radostne poselstvo bu nam, kaj sme to besaba zvučeni, znova od hulčich vosov, do hodone pyšenie cirkve a do vašich bydlenských stvov zaniesene. Svete pismo to je, które sme słyszeli. Svete pismo da nam tutem tekście podziel na lubosci, która się so k naszemu spomożeniu zczłowieczyła. Kajże w Biblii, tak sobie w jacorych kirluszach Boża lubość opisuje. Ryczy so o niej, kotraż je do żłobia położena, kotraż z rudobu na radość przemieni, kotraż w utroby wobsydnie. To ryka, naród Jezusa nie może zostać bez uskutka. Konsekwentnie powiedają nasze kirlusze toho dla też o konkretnych przeczach. So by człowiek z ertom a utrobu lubował. So by każdy wobstajnie a dżakownie lubował. So by nichtu Boha nie rudził, ale czestnie so zeżywił czas żywienia Jego czesciu. So by każdy lubujo poznał, so je Bóg sam siebie dał, a to za nas. So by każdy z nas Boha a bliższego obstajnie a dżakownie lubował. Hody są oprawdzie osobite swiedźen. Hodone poselstwo a obrady koło wokoło reja w utrobu zbudza żadość, a za czym? Nadziejemy so za Bohom. Jako chrześcijanie jara jasnie wiemy, hody nie steja solitarnie sami za so.
W narodzie Jezusa však klinči hižoša bul sobu, kotruž wun nasoza, kotruž wumožnik čerpi, zoby nas k sebi wied. Jeho žiwienie na zemi nieruna so junkrotnemu wuznamieniu, ale uzbiehuje so przez wużadania, kotrymż so wun zamierne staji. Kajż stwórczony Syn Boży, tak nazywamy też my, a zaczuwamy, że Jeho nasledować, ryka so żywieniu stajić, kajkeż je, przy stajnie usmierene być na Boha, kajż wun. Swiat żejdzi za wumożeniem. Sam siebie wumożyć, to pak nikt nie może. Bo strzele nam w Jezusu pucz k sobie samemu. Jezus je nasz wumożnik. Toho dla šo na Niego usmieramy. Dżęca je bamż Franciskus riadne świate lito zahajił. On otewrje a przekroczy w Romie w cyrkwi świętego Piotra światoletne rota. W tamnych bamszowskich cyrkwiach tunle każde 25 lat wykonany osobity akt w przychodnych dniach zczyhuje. Tej sztunle ritus hacz również on był medium skere witany rany obraz, je w swoim poprawnym zmysle jeden jara konkretny skutk lubosće. Toho dla so to hody čini. Wszyscy wierybi są przeproszeni za siebie w tutym świętym lecze odpusk kładaczu swoje winy rycha si uprosić, so bychmy nie podziel dostali na wiecznym zbożu. Toho dla przyjmujemy sakramenty, kroczymy putniski pucz, modlimy so, a kroczymy przez święte rota. Tak kiedy to trzeba mnohe przychody, też logistyczne a twarskie. Jako ostatni putnicmy jsme w oktobre między drugim podziel dostali na niekotrych takich przychodach. Wieso, jako wierywi a putnicy w sobie na przychodach duchownego razu. Do wiecznego miasta się dojeć, a namiestnie przy romach apostołów za siebie odpusk zdobyć, to nie będzie każdemu wierywiemu można. Tohodla sa adekwatne bamžovskim cyrkwiam na runinach všetkých biskupstwów święte leto otewrije a możność przyjmowania odpuska zariaduje, też w naszym kraju. Putnicka cyrkiew Rożant zmieje jako takie miestno swój konkretny nadawk. Hižo niedzielu 12 januara so tam zromadnie niż poswieczo Bohu dowierimy. Putnice nadzieje swimy być, je bamž formulował. W sobotu 29 marca na przedwieczoru firmowania naszego tu zariaduje sobie rożeńcze pustna noc ujednania. Wuriadna to możność, też starszym a kmocjam firmujomnych, żeby so o siebie dere przygotowali. My jako chrześcijańska osada a gmina zmiejemy w tym lecie 2025 nasz jubilej 800 lat. Święte leto pomaga nam so dere przygotować na przyjmowanie a hospodowanie hostci. Dziakoni za dar wiry a rycze prosimy o obstajność. W naszej cyrkwi je wszystko Świętemu Krzyżu podriadowane, kotryż z wysokого wołtarja sem nadyšim knieži. Korpus tutun krzyż nie pyši. Miesto toho je on uhotowany ze szorwidziacym wokom, znamio trojednego Boha, żnieńskim wieńcom a słoncznymi puchami. Pokazka to na zdokonienie a dżak prajenie. Što je so tule pod krzyżem stała, niech so k naszemu spomożeniu stała k Bożej czci. Prostva, šonđak. Nam niech je wiadome, nasz cíl je nic jeno docpieć jednu etapu, kajž dżęca tute kemše, ale podziel dostać na wiecznym niebieskim raju. Tež hody,
Kajž všetké druhé osobité svedčenie, ke kotrym sa v cirkvi zhromadíme, sú na tutun cíl usmierené. Bo nech spošť nám, za cíl docpejeme. Amen. Nyt modlimy so wieru z osadnika na stronie 9 a 70. Strona 9 a 70. Wieruję do jednego Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworzyciela niebies a ziemi, Wszeho widzomnego a niewidzomnego, a do jednego Knieza Jezu Chrysta, jednorodzonego Syna Bożego, z Wódcą rodzonego przede wszemi wiekami, Boha z Boha, światło ze światła, Boha wiernego z Boha wiernego,
stworzenego, nestworzonego, jednego bycia z Wódcom, przez któregoż je wszystko stworzone. On je nas ludzi dla, a nasze zbożności dla, wyszł z niebies. A przez Ducha Świętego stworzone gwiazdo, krzyżowany był samo za nas, pod Poncjom Pilatom je cierpiał, a był pokowany. Z mrtwych stanął je na trzeci dzień, kajż wypisane. Spył je do niebies, trzeci prawicy Wódca, przyjdzie zasol z krasnością, sudzić żywych a mrtwych. Jeho królestwa nie będzie końca. Wierzę do Ducha Świętego, Knieza a Bożywiciela, kiż z Wódca a Syna ukaże. Jemu romadże z Wódcom a Synom kłoni so stworba a Jeho sławi. On je ryczał przez profetów. Wieruję jedną świętą katolską a apostolską cyrkwię. Uznawam jedną księdzu, kładawaniu rychu, a oczekuję znowu stanienie mrtwych, a przyjęcie przychodnych wieków. Tu tej nocy dowieramy sobą naszemu kniezi, niech słyszy nasze prostwy. Modlmy se za všetkých, kotci sú nám blízcy, za všetkých, s ktorými sa šedne zetkávame a za všetkých, o ktorých sa staroštíme. Převodži ich ze svojej ľubosťou a spoščím pokoj hodonie noce. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy Cię za Twoju cyrkej, daruj jej wozrodzenie między naszym ludom, a daj, żebyśmy zaczuwali Twoją przytomność. Prosimy Cię, usłysz nas. Smil so nade všetkými, kotci sú v týchto dňach zrudní. Buď im blízky, daruj přečelov, skutkuj ustrovenia a kručtych, kotci samozrozumliwe druhým slzy treja. Prosimy Cię, usłysz nas. Čin nas mužitych, zo bychmy odpowiedujo Twojemu poselstwu tam zapšimnili, gdzie sme trebni. Prosimy Cię, usłysz nas. Żonuj svět, ki se nam stvoril. Pomhaj hojić rany rozdwojenosće, daj domiznu tym, kotci su bezdomni, a šćel mocnarjam sveta mysle pokoja. Prosimy Cię, usłysz nas. Modlmy se za všetkých, kotci so w naszej osadze na przyjmanie Świętego Sakramenta Eucharystie abo firmowania przygotuja. Knieże, daj im poznać nezakodną hodnotu Twojej przytomności. Prosimy Cię, usłysz nas. Niebieskie Wódce, przez Jezusa se swoją lubość nam wozjawnił. Pomhaj każdemu z nim swoje żywienie radować. Tebisza cześć a sława wieki na wieki. Amen.
Modlmy so. Knieże, niech so Ci lubi łopotu Teje świętej nocy. Daj nam przez światu uminuto lewo poraduńcz do podoby Twojego Syna, którym się człowiek z Tobą zjednoczony, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zo czystajnie aż ludzie dziękujemy Knieże Święty Ojcze, mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Ulkotne je potaństwo Jego naroda, dżęca je sobun, niewidziomny Bóg, widziomny człowiek narodził. Przede wszemi wiekami rodziny je zestupił do naszej czasności. On chce všech poražených pozběnič, všej stvorbě priňotnú realnosť určiť a zlubeného človeka do svojho Božého kráľovstva zvolať. Tohodla tyž my, če ze všemi angelemi chválimy, z radosťou vyskajo. Bo prawdzie światosti knieże, żułosze je światoście, to dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu. W ulce światu noc, kotryż je Święta Maria w niezrodzonym knieżnictwie świętej umożnika porodziła. Przez niego naszego knieza zbożnika Cię prosimy. Posvětu Ty dáraj z rostu svojho ducha, zobyšte nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpienie uda za wun klip, dziakowasze so, wamasze, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak tyż zawun pojedzi keluch, dziakowasze so zaso, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnohých przelata k odawaniu hriechów. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry.
Przez Niego z Nim a we Nim, dała soci Bożą wszechomocnywóczce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność, wieki na wieki. Nie rekami janoczyci Boże, my to smy, tuż smiemy po niedowie rozpiewać. Otwórz nasz, i se niebesa, zwiedza Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, staje co Twoja wola, dajesz na niebie tam na ziemi. Umoż nas, knieże, łatu wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Sni so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy w otryka przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Gdyż by so Chrystus narodził, wozył jako Jangelia Boży pokoj ludziom na ziemi. Tuż prosimy, knieży Jezusa, wieczny Bożo, wiersza pokoja, nie lajda na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiež se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj kniezam, bądź stajny z wami. Stołcze z apostolom pokoja. Imię Boże, Otec Ty nasz Imię Boże, Liczy Jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Knieże nasz Bożo, radosnie świecimy naród naszego umożnika. Daj prosimy, zobyśmy bezporocznie a świecie żywi byli a si z tym, zromadność z nim dobyli. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Wam wszystkim żonowane a nadopone hody. Zapłać Bóg zu rec, wo sobie wszystkim, kot się podpieraja w osadu, w obstajnie ze swojej modlitwy. Z utroby prawie zapłać Bóg wszystkim, kot się su biegu lata najszelakorysze służby za osadu wykonali. Hacz tu w farskiej cyrkwi, hacz w wikarii, hacz w swojej sy, kapałce, aber hacz koło wokoło cyrkwie, fary a kapłanstwa, aber tu na kirchowe, aber koło wokoło ciewunie. Zapłać Bóg za ugotowanie dżęsniejszej Bożej mszy, wszystkim tym, kotci sobą planowali, przygotowali sami, darowali, zbuczowali, redzili, kwitki tykali, a szo pyszili. Te wszystkim, kotci są na Bożej mszy pomhali, a Bożą mszu na kajke szkuli właśnie obrubili. Zapłać Bóg te wszystkim, kotci są nam przedprogram znowa obradzili, kaž też wam wszystkim, kotci jeszcze żywe sobą śpiewali, a so modlili. Tu, a też doma, przy obrazowce. Preda hat so netko hodene radości domoj podamy, noch zu zabyć, zapłać Bóg prajć, taką niekotrą służbu, która się so czyniła bioleta, a za kujże dobre słowo, które jeszcze namakali tym, kotci służbu wykonują. Myslimy tu te nocy też na wszystkich tych, kotci mają sobie w okomiku ciężko. Dokę zrudoba ich tyszy, wosobinski dojn ich trapi. Sme jara obdareni, przez nam wozowne Boże Słowo, które się som jaso stało. Tutu radość chcemy dzielić. Bo niech nam dalej da zmužiče a wulkomyslnie jednać, k tomu si uprośmy jeho żonowanie. Miłość znowa narodzonego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Ojca, kiż je som jaso stała, a zgromadność Ducha Świętego, kiż je Knieżnu Mariu na cele swoje właśnie obszczynił, bądź z wami wszystkimi, tak spoštujem tu tej nocy swoje żonowanie, że mocna miłościwy Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju, halleluja, halleluja.